Siwr mae Brian Barry Murphy yn cymharu gyda Craig Bellamy wedyn ni, achos fi'n teimlo fel o'r tu fas mae syniadau y ddoi nhw'n eitha tebyg o ran fel maen nhw moyn chwarae. Ie, mae'r ffordd maen nhw'n gweld y gêm mor debyg fel ti wedi dweud, a mae'r un ffordd dwi'n gweld y gêm, so mae'n hawdd i chwarae o dan rhywun fel yna. Fel dwi wedi sôn am BBM, a mae Craig yr un peth gyda'r ffordd maen nhw wedi newid y mindset, a if you're good enough, you're old enough yw'r mindset sydd gyda nhw, a fel chwaraewyr ifanc, it gives you that bit of hope, yn enwedig yn yr academy, a yn amlwg mae'n rhaid i ti chwarae na dros y clwb i cael siawns gyda Cymru. So, fel ti'n gallu gweld gyda fi a Ronan a Joel a Charlie a Kai, a mae'r rester yn mynd ymlaen, ond fel chwaraewyr ifanc, mae'n wych i fod yn rhan o set-up fel yna, a fel dwi'n dweud, if you're good enough, you're old enough, so mae'n rhoi siawns i unrhyw un.